Salah satu cara memasak daging ayam yang paling unik dan enak di Simalungun adalah dengan cara memasaknya di dalam bambu. Nama makanan itu adalah dayok na tinombu dan akan dihidangkan dengan cara seperti ini. Dalam rangkaian acara adat, makanan ini menjadi makanan wajib yang dibawa oleh pihak tondong kepada suhut. Secara umum, ada dua cara mengemas dayok na tinombu ini ke dalam tombuan. Perbedaannya adalah apakah acara tersebut acara sukacita atau acara dukacita. Nah, bagaimana cara memasak dayok na tinombu ini dan mengemasnya ke dalam tombuan? Tonton terus video Orang Kampung. Dong. Tutup ni alas ni. Songon ibaen mangatur na bani tombuan, kais-kais pakon ni tumpak. Ipadomu ma sali masuk. Sai parkahuan, ibaen ma ibagas on, bulan parnamur. Terus ai, masuk ma use tulan bona pakon ni tulan habong. Baru ma ate-ate pakon ni bilalang ni. Lagu ai borgok ma pakon ni ulu parpudi ni. Baru ma ibaen ma hulur-hulur ni pakon ni toktok panutup ni. Sia salosei ma. Sudah masak ma. Jadi hubani nasiam ma anggo sihol mangarusi, menurut orang tua na parlobei, on ma tali ni sonon, sasintong ni nain, aha do ijon, baion. Tapi ala seng dong baion be zaman on, ya sonon ma be tali ni. Ai pe sibiruon ma anggo bosok ni uhur. Mamudun on pe seng boi sali pudun. Tapi paningon pajumpah do tong ia. Marsombah ma goranni. On ma tombuan bani pusok ni uhur, parujung goluh ni parinangon. Sonon ma ibaen modelni, berbentuk bulang. On ma tombuan na marujung goluh bani paramangon atap pe dalahi. Bentukni on ma songon bentuk gotong. On ma anggo malas ni uhur ia, panangkutni sigorsing. Halani simbolni marlambei gorsing do anggo malas ni uhur. Ai do ase ibaen sigorsing on. Jadi uluni pe homa lain do ai. Anggo on ihatahon ma rudang, songon ma ibaen sarani.